Ko tēwhea whare? Ko ngā tokorua nei ko Piripi rāua ko Hinemoa. Ko ngā hoa ēnei o Piripi. Ko tēneki te whare o Hinemoa. I pēnei ai te kōrero o Piripi ki ōna hoa, Me haere tātou ki te whare o Hinemoa ki te kai. I pēneki kē te kōrero o Hinemoa ki ngā hoa o Piripi, Kia haere tātou kē ki te whare o Piripi ki te kai. Ka whēnei te kōrero o Piripi, Kāo, kia haere atu tātou ki te whare o Hinemoa kē mō te kai. Ka whēraka te kōrero pukuriri o Hinemoa, Kāo, kaua haere mai koutou ki tōku whare mō te kai, ka mutu. Kupu mārama, like this, like that, like that, over there, like this. Pēnei, pēneki, whēnei, whēneki. Like that, pēnā, pēnaka, whēnā, whēnaka. Like that over there. Pērā, pēraka, whērā, whēraka.